Nous sommes au dernier jour du mois de mars de l'année 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le gouvernement du Burkina Faso a réagi sur l'ultimatum de la CEDEAO à travers un point de presse animé aujourd'hui. Le gouvernement burkinabé dit prendre acte de l'analyse de la situation socio-politique faite lors du sommet extraordinaire de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO. Le gouvernement de la transition demande l'accompagnement de la CEDEAO dans la lutte contre le terrorisme, mais aussi la crise humanitaire et les drames socio-économiques. Le gouvernement du Burkina a aussi rassuré la CEDEAO que depuis 3 semaines, des concertations sont donc initiées pour le retour de Roch Marc Christian Kaboré dans une résidence familiale de son choix, tout en garantissant sa sécurité. Et le colonel-major Omer Bationo, ministre en charge de l'administration territoriale, a procédé ce matin au lancement officiel de deux projets pour prévenir la radicalisation et promouvoir le dialogue intracommunautaire. Le premier projet a pour objectif de lutter contre l'extrémisme violent en renforçant la cohésion sociale au Burkina Faso. Le deuxième projet renvoie à l'amélioration de la résilience des populations vulnérables. Ces deux projets ont été initiés par deux organisations de la société civile, le réseau Afrique Jeunesse et l'Union fraternelle des croyants de Dori. Le mouvement Plus rien ne sera comme avant, MPRESCA, lors d'une conférence de presse tenue ce matin, a indiqué que depuis l'arrivée des militaires au pouvoir, la situation sécuritaire ne cesse de se détériorer. Et pour le MPRESCA, le MPSR avait promis de restaurer l'intégrité territoriale, mais aussi le retour des déplacés internes dans leurs localités respectives. Selon Massourou Guiro, sécuriser le territoire ne devrait pas causer de problème, car selon lui, ce sont les mêmes militaires qui étaient au front pendant donc le régime Compaoré. Le MPRESCA a également demandé la libération immédiate de l'ancien président Roch Marc Christian Kaboré. Le mouvement de la garde du Faso est un mouvement créé pour lutter contre l'incivisme. Les responsables de ce mouvement entendent sensibiliser la population sur certaines pratiques telles que brûler le feu, jeter les sachets d'eau sur la voie publique ou encore vider les toilettes dans les rues. Le mouvement de la garde du Faso compte mettre des clubs dans les différents secteurs des villes et villages pour lutter contre ces pratiques. Selon ce mouvement, aucun pays ne peut se développer dans l'incivisme et le désordre. Et nous apprenons qu'une quantité importante de matières explosives, de produits pharmaceutiques issus de la contrebande et des consommables biomédicaux ont été saisis dans le quartier d'Apoya à Ouagadougou. C'est la coordination nationale de lutte contre la fraude qui a saisi ces produits aux environs du marché de Sankariari. Il s'agit de plus de 1500 détonateurs électriques, plus de 4300 dynamites, des cartons d'amphétamine et bien d'autres produits. Les produits pharmaceutiques sont estimés à 300 millions de francs CFA et les produits explosifs à 40 millions de francs CFA. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info c'est pour tout de suite avec Zakaria Kabori. Y barg wʋsgo yãmb sẽn get tɩ Savane TV wakat kãngã wã tɩ yaa wakat sẽn tam tɩ d na n dɩk kiba koeese sẽn be goamã roog ne moore n taas yãmb. Rẽ n so tɩ d na n deng n kẽng n tɩ wĩneg tɩ Burkina Faso tẽngã taoor dãmba ad b maana leokre sẽn kẽede ne CEDEAO sullã sẽn maan wɩdga n kẽed ne Burkina Faso rõor na n be b naamã zugã sẽn zãag to-to wã ne b sẽn na n maan b sɛka rũn kãngã yibeoogã ne kiba kɩdbã. B wʋdgame tɩ CEDEAO sullã sẽn wã ne moon ninga wã, bãmb wʋmame, b sakame la bãmb sẽn kot bũmb ninga yaa tɩ CEDEAO sullã b kẽes b toog n tõog n yã bãmb me sã ne yɛl ninsã bãmb sẽn bɩ a pʋgẽ wã, tɩ bala t'a b soosã zabrã n leb n paase ne koma, leb n paas ne nebã sẽn lagm n zoe n bas b zagsã yaa bũmbu sẽn dat yãagre. B leb wingame tɩ bãmb maana b sẽn tõe tɛka n kelga taaba n na yɩl n tõog n ges tɩ ka ne raam sẽn wate bɩ b tõog tɩ tõnd tẽngã na kʋdre a Roch Marc Christian Kaboré, bɩ b tõog tɩ b tɩg n bao sã ne zak bãmb sẽn dat sẽn tõe n vɩɩnd be tɩ sakd b vɩɩm tɩ b tɩg n ning b bee la b tõog n gese sã neb yõ koglgã yelle. O sã n kell n paas Burkina Faso kaane, a tõnd minisr ninga sẽn geta kãdemsã yelle re tɩ colonel major Omer Bateno, ad bãmb me zĩndame na n zĩnig tʋʋm vuka yiibu sẽn na yɩla tɩ b tõog n ges tɩ Burkina Faso kaane bɩ nebã fãa sẽn lagm n bes zĩis ninsã sẽn ya kãnkã zĩis wã me bɩ b wurã tõog n tall pãnga sẽn na yɩla tɩ b yamra wa wẽnemde tɩ b tõe n kẽ tʋʋm yood pʋgẽ wala terrorisme re tɩ tab sẽn soosa zabrã bɩ yɛla taab pʋsẽ sã neb sẽn zĩnd yɛla a yiib woto na pipi yellã. B wingame tɩ ba nebã sẽn nika fãa sẽn bɩ fãa tʋg n kẽesa a menga Burkina Faso me pʋgẽ la a yɩ sugr soaba sẽn na yɩ tɩ tẽngã me n kẽng taoore yiib n soaba b sẽn zĩnig tʋʋm vũkã yaa b sẽn winggi tɩ nebã wotone ba ne fẽn bee n fãa ne a yaa kãnkã wã fãa b togame n tõog n vɩɩnd wa sẽn date la yãagd me tog n zĩnda be sẽn na yɩl n sõng fo tɩ f vɩɩmã tõog n yɩ sõma sã ne yɛla a yiibã b sẽn zĩnd wotone wã. B wingame tɩ bãmb na n modgame n dɩk yellã n ning sã ne sulsi n sob me sẽn pa maan politik sẽn boond tɩ société civile nugẽ tɩ bãmb tõog n gilgi n geb sẽn na n manega tɩ tʋʋm ninsã bãmb sẽn zĩndgã a tõog n tɩ Burkina Faso tõog n kẽng sõmbo la a tõog n zĩnd neer pʋgẽ. O sã n kell n paas sull sẽn pa maan politik n boond tɩ société civile la d na wilg lame tɩ MPRES ka wã sullam bãmb wilgame tɩ bãmb rag n magame tɩ sodaasã sẽn dee naamã wotone wã yaa bũmbu yɛla sẽn na n wẽnemde sẽn kẽede ne tab sẽn soos sã n leb n paas ne yɛla taabo re tɩ nebã sẽn lagme zoet n basd b zĩisã la bãmb gũus n gesame tɩ naamã sẽn dee tɛk n tãag wotone ad bũmb baa yembre pa lebd poore sẽn tɩɩd fãa tab sẽn soosa yaa wa manegẽ n paasdame sã neb sẽn dãmbd nin-bʋɩɩda wotone wã. Rẽ n kɩte tɩ bãmb me na n kose sã ne sẽn deeg b naamã wotone tɩ b ges n lebg n puk b niveau sẽn na yɩle tɩ bãmb sẽn dag n gom to-to sɩngrẽ wã bɩ b tõog n tũ rẽnda la b wingame me sã ne MPRES ka wã me wingame tɩ sã n gese bãmb sẽn gomde wala tẽnga gilla b tõog n deega sã ne tab soos soosa nugẽ wã la tɩ wingame tɩ sodaas ninsã sẽn be rõor rũnnã wã yaa sodaas ninsã sẽn dag n be sã ne Roch Marc Christian Kaboré wakatẽ wã. Rẽ me kɩtame tɩ bãmb sẽn gete sã ne tẽngã zãaba wotone yaa bũmb sẽn pa tog n tall zu-lees wotone. MPRES ka wã sẽn na n tɩg n baase wingame tɩ n dam tɩ neb ninsã sẽn zãad b naamã rũnnã rũnnã wã b modge tɩ tõnd tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kaboré b paam pemsem yenga. A sulla yemr n doge bãmb yaa sẽn na sõng tõnd d vɩɩmã pʋgẽ sẽn tɩɩd fãa sora zug kẽna n leb n paas ne tõnd zagsã pʋse yɛl buud sẽn lagm n be beene wã bɩ bãmb tõog n sõng tõndo. B get ful-kãngã boondame tɩ Mouvement la Garde du Faso. Bãmb wingame tɩ bãmb datã yaa b wub sõnga tɩ kambã sã n paam wub sõngo b tõe n tʋma tʋʋm tɩrse sã ne tẽngã pʋgẽ wotone. B wingame tɩ bãmb sulla sẽn dog wotone wã bãmb sẽn dat n tɩg n sagl nebã bũmb ning n tɩg n yɩɩd fãa gilli yaa sẽn tat bug-miuugã n wẽ fus n loog n pa yãas n gesã leb n paase ne sẽn kẽnda la rɩk yũud koom n loba sase wã n leb n na n tɩg n paasme yaa zagsã pʋse sẽn mi n wʋkd ko-yoodã ne rẽgdã n yit soaya zut n lobdã. Rẽ n kɩt tɩ wingge tɩ bãmb me sẽn lugl b sulla wotone wã b na n gesame n tõog n lugl sul bõonse sã ne tẽn-bõonsã ne tẽn-bɛdã pʋgẽ tɩ b na n taab sẽn na yɩl n tõog n gese bãmb sẽn na n tʋm to-to n na yɩ tɩ Burkina Faso kaane bɩ bãmb sẽn wa ne yɛl ninsbã bɩ nebã fãa tõog n tũ na yɩ tɩ tẽngã kell n pa noogã pʋgẽ. O sã n kell n pa ne yãmb Burkina Faso kaane sẽn paam kibaare d wingame tɩ sãnkar yaar boabgã ad sũur ninga sẽn geta ne zab ne neb ninsã sẽn kẽed ne teed nins sẽn pa tũnã wã sẽn boond tɩ frodã b tõogame n yõge nebã sẽn lagm n wa ne bõn-pʋʋsdem leb n paase ne wala tɩ wẽns wotone. B wingame tɩ bãmb sẽn yõg wotone wã ad yaa sãnkar yaar boabgã la b sẽn paam nin-bãmb rãmbã yõge neb teeda wotone wã la b sẽn na n maan gɛɛla. B wingame tɩ sã n ne tɩɩda tɩta sẽn pa tog n dɩk ning noorẽ yaa tɩ yoodã b sẽn yõga sã yaa gɛɛl tɩ na n dɩk n lebs ne wa ligd pʋgẽ yaa bũmb sẽn tõe n ta million kobs tã wotone la bõn-pʋʋsdmã b sẽn lagm n yõg yẽme n deesã yẽme sã n na n dɩkame n mag ne ligd yaa bũmb sẽn tõe n ta wa million 40 wotone. Rẽnd kiba koeesã sẽn kõ tõnd wakat ning tɩ d tog n dɩk n taas yãmba na n tɩ ka zĩ-kãngã tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli y sẽn be Savane TV gesg pʋgẽ wakat kãngã wã.